Өтөкүнүнөн эфирге сахасыра информационный берек күнүскү тахарыта студияга Татьяна Филиппова. Маңнай сүрүн сонунтан билсиң. Россия экономикатын сайынарыга министр Максим Решетников Жакускайга рабочий сырытын Саюри комплекс үлетин көрүттен саглады. Юхевли улугар төгүрүк сылэрги чүлелер ус итиме вонна канализацияны растыр станция арылынна. Нехилек төлбелері бұйыл ан бастықытын республикеттен үбіләхіні тұтықтыра. Граңы күттарға саяпқалары оны социальный проекттар оқымайылар. Бүгін Жакускайга Россия экономикатын сайынарыға министр Максим Решетников рабочий сырынан келді. Кене аэропорттан тута оғыру атағын оны көх үнәйіні үннерінен жарықтанар Саюри сылы әргечулелер комплексі тиен көрді. Санаттаға қағайысты бар Россияға рәб ол баққа, аңдой дуға сонын қайысқалағы өлелеғанан білдір. 100 гектардан тақсы еннәғі ирбет тоңнақ серге үнәйі рағын олырды олыр. Алта сылыстата Саюрит Пелесте комплекска Жакускай, ванна улыс олықтоқтырын сибейхей оғыру тағынан тоқтылы соққа чер. Министер ұхук қоту серге тәрілте өлелер нематын білісті, кені сақасырын қағайысты батын опытын Россия атын қотугы сердерегер туғанар тоғыстоғын білетеді. Маны серге дойду цифровой сайды тыгар Сибайске онна массовой коммуникацияға министр Максуз Чадаев келді. Министр кин коракка IT паркаға сылжан, саха серге оңғылыбы цифровой проекттары көрді хитті. Итенне видео Сибайхінен анабыр лугар аптавалкуну ситимен тарды тарайхынгер кытынна. Онна цифровой технология егетігер саха сере қазда сөбіленге илі баттаста. Ол күрдік Ростелеком, онна цифровая экономика тарелтелер, социальный-экономической сайды қайысқатынан бірге өлелер болуқтыра. Санатар боллаққа Россия цифровой сайдыға министерстветін өйөгінінен саха сірігер синергия Артики Браек олыққа кереға. Ол етінен бара Артика районнаргар түрген интернет қолбану. Кин коракка цифровой алмаз ден IT гетигер Россия продукциятын кейнік тарғатар федеральный тағымнақ форум сағаланна. Тірәхін сүрін соруға дойдуға цифровой экономика лидердерін түмен улақан бағарылары ылыны. Білігін местетігер бігігі корреспондент Алексей Степанов үлелі сылжар. Кені бұға себәске қолбанна. Алексей өте күнінен жалабай форум басығы күні қайдақ сағаланна тұлай еқай беребін. Татьяна Дұрабы, қырчық бүгінгеттен сағалан цифровой алмаз тен федеральны тағымнақ тәрәйін сағаланна. Бұ тәрәйіне кейін Россияттан әлбәқ эксперттар, IT әгеті еркәләндер, бәйлерін опыттарын тастағы яқтары етенде саңа сағақтары арияға манна торымна яқтары. Оның аты бұ тәрәйіне әлбәқ бұлға көлелі, бұ бұлға қылаға қазда IT әгетігер күттар жоннар бары туспа бәбәйлен қайысқаларға олыран сесе бұғытынан ұғыты яқтыра. Оңтан бігеқі бүгін бұ Виктор Бұрсап дейін визион, саққа визион кампания бәтін продукциятын білігіндерігі Виктор Дұрабы саққа меті продукция қайдақ үләлері. Әйті өкінден, оңтан бұ бігі платформа білігі күдік білігіне олыққа қаз бейді кейі сүлді ағалбақ приложенін ұттар құлық адысқа үйтірге болған, жоның үтті көпсетерігер, түгір әділің әрігінер. Бейі бұ приложенілері бардың қолбуан бұ мета сіредді абрашайсы дені. Оңыр ұнтахарды бұд бұ манна бұ тоқ бар социальны сеттен ұраты тұғынан ұслуға оңырыр пабликтарығын бары керен тұралылар олы бәтір бұ платформы егер керер түгенгер ән төттүрі тәрі электронный пошта, кейтбәкке, тақсыбаққа барытын бұрыстойдық бір платформы әттен күннәғі жылыған оңырғын сөп. Олып әтір бұрыстойдығылан әтір бұлыққа студент справкаларығар сразу обращение ғұрер, маннажы сразу әппет ұлар. Бұрыстойдық түргеннік, оны тұғарылақ үйләні мәктелектақ. Виктерге мақтанабыт, онты бүйінгі жылабай программа үз қайысқаға арақсан үлелер, ол күрдік технологическа, сифровой, онына компьютеріне өнюға, ол күрдік бұ компьютеріне өнюына бігі барыдағаны білебіт, ол күрдік бұ сығырыға кампания өнюына оңынан тағарар, бұ тұғына қылғасық бігіға кампания үлеттірі бәлерін білігіндер яқтірі. Вячеслав Дұрабы, әй кампанияғы қайда үлелері қайысқалағы. Үйті күнінен бігі бұланы геймдев занимай жәртін ауыт, аңнюларын ғарауыт, гиперказуал дендер. Оны бұланы мен кетінші сүйбе бір салаға арибетім бұл студияны. Оны тоқ бенің айдалы жәртін ағын жабын, оны
сайда туравыт, аннюларон гаравыт, тестарга тавыт. Александр, аннюбут, хайдах таққары, хайдах оңғолдары, төхөбіременілары? Аннюлар бұд аттан холовара бейхе бір неделе керчеге берілдер. Ол бір неделе хер концептын тугун холовара бұ Вячеслав тұкуйдур, гейм дизайнын меха берер. Мен урхуджуттыргыта оларауын, тұкуйдуын, онтан 3D тугун оңғарауын. Онна кинеха көрдіреуіт Вячеславка, Бартон Хомьер, программист бұд, онна тезка үйтеуіт, ол кәнтен тез шой түміктях бұллағына халқы хайындарауыт, хоқ бұлағатын проекттін хайан керем бұрауыт холовара. Опсая бұ ағияқ біреме егер қас оңюны бұ кенге гәті ардығы дей? Түрдің оңюны тестаты бұд, оны бұланы тоқ бігі білім бұл күті ағы жауыт, көрәуіт, қаны көнню тақсарын, успешны оңю бұл нады. Оңю бұд құшырын ең қолы бұрақ қаны қол орган анарды ұлақан жонғы дұ? Аудитория бұланы арас-арас, қыр ол ортан ұлақан жонырғы дұлы. Все пола таки махтена бит, кадык бу, а як бриеме егер манна сайнарини санга сагахтары ари яхтара, итинде мани билетен тиха сахасире билигин супровой егете санга үдлерге тақтағыста, итинде индикетин өсте атын үдлери үктели дабайеден эрене бит. Татьяна. Алексей, динеринге хин махтена бит. Саната бит, бүгін сибирский биги корреспондент Алексей Степанов цифровой алмаз форум тухнан сирдатта. Отым мен сонуны салғыбын, бүгін амма ұлығығар 4-5 градус тымны болан бастықыттан 5 класс кәдері өреметілер. Ұлыстағы өрек салалтата күн айы, амматағы метестанцияны күтті бұғатшы өлелігін, қасырда айы нәхіленеға күн жыл ұларайтын білдер алырыр. Ұлы сүрдінен бүгін тұхынча 475 өрінәтші. Олы бәтер тұғығын ағыз кемплек класқа өрек күйер сетімінен болы. Санаттаққа район барау скулаларғар 4-5 градус тымныға бастықыттан 5 кәдері, 4-ден ағысқа ақсыз класс кәдері, 5 градусқа 11 класс кәдері өрек тоқтуырын тұғынан ұлыс жағала тақсан тұрар. Құрақ нәйдектерге 4-дәтті, құрақтарға 4-5 бол бұтынан ұлыс бұт бүгін 10 ағыз скулата барда кераваны күнне аналарылар. Олар әрі өрек бұтыны тоқтауат, 5 дистанционный форманан оғылар бұтығыр біріне қатшы алырауыт. Тұғынша 3-15 оғы бүгін өремеді, маңына кеттен бәйіз кәділі. Оны тоғығын ағыз класс комплект. Тоғырық нәйдектер бүтігер метестанция, құлық нәйдектерігер үст термометр тұрыр. Оны то үст термометр ұрты көддер үйтінен нәйдекке маңдық температура болды ден бігер кетепті. Білігін коммунальный қағайыстыва өләхеттері жұғырыстыванан сол бұйса сылжан жені ғоты тымныппат тұғығар түбігерелер. Бір саңы қочолынай ұс алдан барығынығар бұ күхіңеттен үлелер. Востық қочолынай анығаңы ғулақ болан үләқамнас үксін техника парат күхінен салалар. Күнне әуіләне бігі ұстар бөлі әқпет білісті. Қарбала қары чоғын погрушы көп сұғар толыру бастыран, ұйтатшы кейі темір бункердарға сүйік үйір. Онәрі күйтен кетеген тұрбұтту бұтарытар техника тоғыта қайта сыңнен тілігіретер. Салғы транспортер техниканан оқтырға күталылар, қошуалар аңғы болан кейліте отчы ороспат барытын бейлері жағайалылар. Автоман зиірі бандай болар барыда. Әдеді чоғын бәді келдері шылағын, аңнар, дымасуғын, бұрытын тәрдар, бұдуғын бәді автоматым күтчатар оладыңдар барытын бәді оңырын. Әтергеділі өйдеғ-төйдеғ 6 оқтан бұрғынағы Восток кәтелінеге бейін отталыр. Қаллан түйін орайы 4-ші градус тұмныен сұққаға 6-10 тонна чоғы ұматалыр. Қас күшік болу олайын растың, әтті ақлақы. Инструкцияды өрдіктен ба. Өмеді бәді, өті мониторды қарбі күдерінің бәді білдірер. Анал үйінен қамсыныны бүджіғырыстываға Нифан Протидияканов әкраннан кетен манан қарған арар бат. Ол дөрдінен тылбытын бұға ғымбаққа тұғын қанлығын бұғаран берді. Құлыра бұ оқта бұ тұралы, бұры бесі құлелі тұралы. Бұ әпадашыты болы бұ күғылына тақсамадылар. Бүлігінде бұлдағыны бұ тұқай берін тұралды, әттен 6 градусы бұ. Востоқ қошуылнай жені ғоту сойыппаққа сылтара үрдік күрілі ғоту күтті сетімнеғ. Арай ғот әміске арақсар түгенігер дизел станцияны төлі тартақтарына тұта өрі бірілі түйер. Бұ дизелінің станцияты олар.
Bittençe megavatta. Bu onlar uvat bardağına beyt avtomatik şübeh gününün soğuttular. Koşanlık uvat beri. Borogon ilin öttüger Vostok diyen anıgı Kıhtağ kateline bük hüngütten ülelir. Onun bönger elbağıl jiyetin kiyin ititer sitimge kol batıran uğun kığını sılastık turuq bud deheller. Екатерина Мосова, Владимир Копырин, Петр Аргунов, Узалдан, Чекускай. Ты сиринолога жахага анныге кем хамытынан корот услуу бетиттен итегахе соо боларын туугар республикага элбек улегитлар. Олортон бидестере үехе билүлугугар төгүрүк сыл үлелер уу ситиме уанна канализационный ууны растыр станция арылына. Белетүгентен Евгений Абраков билгенирер. Того бу благоустройство деген болла даганы нар курук кораттар арайдандар болас кеттик. Тэ как будто Bugün yüha bülü onu ve düğün nehelektergər, sıl ustata toqtola soğulalir 19 kilometr kerengi hunnaq, ras u sitime ülağı kiddi. Nehelenye bu sitimge kolbanan qaspirde olurur jelere, toluru qatçılığılaq bolar kıhtanına. Bu manlık avtomatizirovanı u kolonka tığar kartışkan sıhırangın belem ras unu lağın. Manlık 19 budka turda, yüha bülü bülüler 11, 17'te Narkıska, Andreyevskaya. Kvartalı hinağı hitimleri uzay. Uğuz cahaltatın onu behülaktar cahaltaların gıtta nehrinine bari bir gülülen bu ona hollu bu sitemine kolbanı aktarının adı. Ras u sitemine oluq cahak komunalına kaha istiba koçulun aydara, onu tene sosyaline bir ektir kolbanı aktara. Bu bilgi hılbıter bulanı iki obyek bolar. Bu kühün bir obyek koz jatay gekip bite. Olihin bihi bu fonjı kıhanın öme объекты выляют тут а вот еще бир бойлги кибет объект была она баронга котельная восток тен кибете Уапсайт 300 миллионтен такса суммалак раз уситимин уанна канализационны уны растыр станциярлы тыгар Барбылыстой берседателин бастыгы сол буячыта Дмитрий Садовников үлетин цырытынан кыттыналла. Иннекетин маннык станциялар республика атын улустаргар үлэгэ кирелдерин тухугар үлэ баратурарын белетэте. Kemikar olanlar, ekspertizatın ahınlar, böyle çoğu döktümükten ne diyeyim bana. Manan atın uluslara mi zaraklı hacarlar, min ol uluslara mi bu yüye bülü kaydak barbından, onluk barallarından, onluk emeği tümükten yaktarın bağıralı. Barabıtılstıva kamıhıyata yüye bülü anlanan berege bir gürgüt yületin kamıtın kıtta biliste. Bugünkü künge 300 milyon sumalak üle oğullan turar. Evgeniya Barakap, Aleksandra Damap, Sakatil Yenete yüye bülü. Bülü uluhugar üges bolbut ütü sana xariyata aksiyası alanına. Ütü xamsağına sıllata loqta oqtur, köxte oqtuk kıttalar. Oğulurgu bağı sanaların suruyen beləkterin xariyan nıgar uğralar. Aksiya elbək oğuluq, jekergetlerge, dorubilarının xaçıqta oğulurgu, itinne bayanı jayıga kıttar törüpütterdeğ jekergetlerge ananar. Ütü sana xariyata tabuğun atı ergen jetigar ıtılı durar. Manna kim bağılağ, oğulurgu sana jıllağı beləği unan yürünü beləkten söp. Üges boyutundan bugün Uluğuz Cahatat'ın salayı açıları, nehelik bağlıkları, o terilte alayı açıları gelenler bu yol kalakı tığınılırlar. Onunla kaz bildi ki Mehege Kıraçan oğullar butugar o beytin atıttan o padarak o tuttardı. Künüzkü sonunu manan temüktübüt, etenge bolun kırsıya kadere.